بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Değerli öğrencilerimiz, birinci kitabın 11. ünitesinin birinci dersini yapıyoruz. Burada konumuz neymiş? El-Vakt. El-Dersul Hadi Aşar. 11. ders. El-Vakt. Zamanla ilgili. Es-Sa'a yani. Burada öğreneceğimiz şeyler. Te'yinu s-Sa'a. Saati belirleme. Harfu s-Sin. Bir de sin harfini öğrenecekmişiz. Şimdi burada kelimelerimiz var. Kelimelerimizi okuyup tekrar ediyoruz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Yallah. موعد نعم. موعد. ساعة ساعة. Siz de tekrar ediyorsunuz. نصف نصف نصف. نعم. ربع ربع. ثلث ثلث. ثلاثة ثلث. أربعة ربع. أربعة ربع. ثلاثة ثلث. بقي. باقية. نسيت. نسيت. sonu ساكن oluyor. ben okuyor. ben de harekeli okuyorum. tam ikisine de alışın diye. نسيت. جيد. رحلة. رحلة. دقيقة. دقيقة. تأخرت. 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 أنت تأخرت شكلinde. أنتظر. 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 مشغولة. مشغولة. هي مشغولة. أنا مشغول. يبدأ. يبدأ. بدأ يبدأ. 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 نعم. ينتهي. ينتهي. انتهى. ينتهي. انتهى bunun mazisi. ينتهي مزارisi مرتان. ينتهي. ينتهي şeklinde. بعد. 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 قبل. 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 مرتان. قبل. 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 اجتماع. اجتماع. اجتمع. يجتمع. اجتماع. مرتان. اجتماع. نعم. أقضي. أقضي. قضى. يقضي. bir önceki derste geçmişti değil mi? أقضي وقتا طويلا في المطبخ. أقضي. أمس. أمس. أمس يا ده أمس. غدا. غدا. اليوم. اليوم. نعم. أمس. غدا. اليوم. نعم. أمس. غدا. اليوم. هذه هي كلمات الدرس. وهنا تعبيرات الدرس. كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ كم الساعة؟ ساعات كاتش demek. نعم. انظر هنا. انظر إلى الصورتين وأجيب. İki tane resme bakın ve أجيب ve cevap ver. ماذا ترى في الصورة الأولى؟ birinci resimde ne görüyorsun؟ انظر إلى الصورة الثانية. ikinci resme bak. ماذا يحدث؟ orada ne oluyor diyor. طبعا هنا ماذا ترى في الصورة الأولى؟ في الصورة الأولى ماذا نرى؟ هنا نرى بعض الساعات المختلفة. مثلا هذه الساعة في على الجدار. ساعة للجدار. هذه الساعة إلكترونية. هذه الساعة كبيرة. هذه الساعات المختلفة. هذه الساعة مختلفة. أنا لا أعرف اسمها كيف هكذا. هذه الساعة طبعا ساعة يد. ساعة يد. نعم. وهنا إذا ساعة أخرى. ساعة رمل. ساعة رمل. نعم. وهذه ربما ساعة حائط. حائط.
ربما جدار لا يستخدمنا. ساعة حائط، نعم هذه ساعة حائط، وهذه ساعة يد، وهذه ساعة رمل. هذا كيف ساعة كبيرة يعني، هذا ساعة إلكترونية ديجيتال، وهذه الساعة لا أعرف ما اسمها. نعم، انظر إلى الصورة الثانية، ماذا يحدث في الصورة الثانية؟ ماذا يحدث؟ هذا الرجل يسأل كم الساعة وهو يجيب الساعة الخامسة والنصف مثلا، الساعة الخامسة إلا الربع، هكذا الساعة الخامسة وخمس دقائق، هكذا يجيب. بو شكل ده، بو رسم لرزرن ده كونشا بيلرسينيز. كم الساعة؟ burada bir metnimiz var. Şimdi bu metnimizi dinliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra beraberce okuyacağız değil mi? يلا، o zaman hazırsanız dinliyoruz. Buyurun. كم الساعة الآن يا عمر؟ الخامسة وعشر دقائق. لماذا تسأل؟ هل نسيت موعد المسرحية؟ متى ستبدأ؟ في الساعة السادسة والنصف. حسن، لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة. نعم جيد. شند برابر أوكيروس. كم الساعة الآن يا عمر؟ كم الساعة الآن يا عمر؟ جيد. كم الساعة الآن يا عمر؟ نعم تكرار ديورسنوس. الخامسة وعشر دقائق. مرة، الخامسة وعشر دقائق. لماذا تسأل؟ لماذا تسأل؟ مرة، الخامسة وعشر دقائق. لماذا تسأل؟ أنتم لماذا تسأل؟ جيد. هل نسيت موعد المسرحية؟ أنتم هل نسيت موعد المسرحية؟ متى ستبدأ؟ متى ستبدأ؟ متى ستبدأ؟ في الساعة السادسة والنصف. نعم، في الساعة السادسة والنصف. مرتان، في الساعة السادسة والنصف. جيد. حسن. حسن، لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة. نعم أنتم حسن، لكن جيد، لكن يجب أن نكون هناك. أنتم لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة. Şimdi tamamını bir daha okuyalım. Bunda daha güzel okuyacaksınız. حسن، لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة. أنتم Evet, okumanızı biraz daha hızlandırmanız ve geliştirmeniz gerekiyor. Şimdi karşılıklı beraber okuyoruz. Ben Mahir oluyorum, sen de Ömer oluyorsun. Hazır mısın? Ya Allah o zaman. كم الساعة الآن يا عمر؟ أنت هل نسيت موعد المسرحية؟ في الساعة السادسة والنصف. جيد. أوكمان، evet biraz daha geliştirmen gerekiyor tabii. Şimdi sen Mahir oluyorsun, ben Ömer. يلا başla bakalım. الخامسة وعشر دقائق. لماذا تسأل؟ متى ستبدأ؟ حسن، لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة. هكذا. Siz tabi bol bol tekrar ediyorsunuz bunu. طبعا هنا ماهر وعمر يتكلمان بينهما. ماهر يسأل كم الساعة الآن يا عمر؟ كم الساعة الآن؟ عمر يقول يجيب يعني الخامسة وعشر دقائق. خامسة وعشر دقائق يعني خامسة، أصبات خامسة ومرت عليها يعني عشر دقائق وزيادة يعني. لماذا تسأل يعني عن الساعة، عن الوقت يعني، لماذا السبب، لماذا تسأل؟
ويقول يعني هل نسيت موعد المسرحية؟ هل نسيت وقت المسرحية؟ كنا نذهب إلى المسرحية، يعني لماذا تنسى؟ عمر متى ستبدأ؟ متى يبدأ؟ يعني متى موعد المسرحية؟ في أي وقت؟ في أي ساعة؟ متى ستبدأ؟ ماهر في الساعة السادسة والنصف. نعم في الساعة السادسة والنصف. عمر يقول حسن لكن يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة، يعني يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة من بداية المسرحية، يعني قبل أن يبدأ المسرحية يجب أن نكون هناك قبل ربع ساعة، 15 دقيقة يجب أن نكون هناك. نعم هكذا bir sonraki derste buranın anlamını da vereceğiz. أعد الحوار مع زميلك، arkadaşınla diyaloğu tekrar et diyor. Burada bir tedribatımız var. Tedarrab. Bunları alıştırma yap diyor. Sen soracaksın, arkadaşın cevap verecek değil mi? Kem is-sa'atul an? Şimdi saat kaç diyor değil mi? Kem is-sa'atul an? Şimdi saat kaç? Cevabı ne oluyor? Es-sa'atul an el-khamise. الساعة الآن الخامسة. متى موعد الاجتماع؟ toplantının vakti ne zaman؟ بعد نصف ساعة. بعد نصف ساعة. nedir؟ yarım saat sonra. كم بقي من الوقت؟ vakitten kaç kaldı؟ ne kadar kaldı؟ ne kadar vakit kaldı؟ بقي 10 دقائق 10 dakika kaldı şeklinde. Şimdi bunları okuyoruz ve siz de tekrar ediyorsunuz. Sonra karşılıklı okuyoruz. Naam. Kem is-sa'atul an? Tekrar. Kem is-sa'atul an? Es-sa'atul an el-khamise. Cayit. Meta mev'idul içtima? Ba'de nısfi sa'a. Tekrar ediyorsunuz. Ba'de nısfi sa'a. Çok güzel. Kem bakiye minel vakt? Bakiye 10 dakayık. Evet. Daha ciddi tekrarlar. Hel indeke vaktun? Leyse indi vakt. Ev. Naam indi vakt. Meta vaktu ziyara? Merraten meta vaktu ziyara, daha gür sesle tekrar ediyorsunuz arkadaşlar, daha canlama. Fi ayi vakt? Fi ayi vaktin? Meta mev'idur rihle? Bir daha meta mev'idur rihle? Fi saati sabi'a. Fi saati sabi'a. Evet, şimdi ben soruyorum, sen cevap veriyorsun. Hazır mısın? Ben burayı soruyorum, sen de bu cevabı veriyorsun. Yallah. Kem is-sa'atul an? Evet, daha hızlı ve çabuk. Meta mev'idul içtima? Kem bakiye minel vakti? Hel indeke vakt? Meta vaktu ziyara? Meta mev'idul rihle? Gayet. Şimdi sen soruları soruyorsun, ben cevap veriyorum. Hazır mısın? Yallah o zaman soralım bakalım sorumuzu. Başla. Es-sa'atu l-an el-khamise. Ba'de nisfi sa'a. Evet, üçüncü soruyu okuyorsun arkadaşlar beklemeden. Bakiye 10 dakayık. Leyse indi vakt. Fi ayyi vakt? في الساعة السابعة şeklinde bunu bol bol okuyup tekrar ediyorsunuz. Bak burada meta vaktu ziyara mesela. Ziyaretin vakti ne zaman? Meta mev'idur rihle. Yolculuğun vakti ne zaman? Gibi. Meta nedir? Ne zaman anlamında. Üktüb sualen münasiben fil fera. Boşluklara uygun soru yaz diyor. Mesela es-sa'atul an es-saniye. Saat şimdi 2'dir. Buraya ne yazarız mesela? Kem is-sa'atul an? Kem is-sa'atul an? Bak şu. Es-sa'atul an el-khamise demiş değil mi? Kem is-sa'atul an?
Buraya bu soruyu yazabiliriz değil mi? Kem is-sa'atul an? Es-sa'atul an es-saniye. Saat şimdi 2'dir. Fis-sa'atir rabi'a. Saat 4'te diyor mesela. Mesela meta mev'idul mesrahiyye. Tamam? Meta mev'idur rihle. Yolculuğun vakti ne zaman? Fis-sa'atir rabi'a. Meta vaktu ziyara mesela. Fi ayi vakt, hangi vakit istersen. Kem bakiye minel vakt, bakiye 5 dakika. Leysa indi vakt, hel indeke vaktun, hel indeke vaktun, senin yanında vakit var mı? Bakın, hel indeke, sende var mı vaktun, senin yanında vakit var mı? Leysa indi vakt, benim yanımda vakit yok. Indeke, senin yanında, indi, benim yanımda şeklinde. Evet, buradaki alıştırmaları dolduruyorsunuz. Bir sonraki ders cevaplarını da vereceğiz. Devam ediyoruz. Bakın, unzur. Bak diyor, burada bize saatleri vermiş arkadaşlar. Arapçada saatler oldukça basit bir konu. Sadece dikkat edin, yeterli. Bakınız, tam saatleri vermiş burada. Es-saat bir nedir? Es-saatul vahidetu. Saat bir, tamamen. Tam olarak saat bir. Es-sa'atü thâniyetü tamamen. Saat tam olarak iki. Siz de tekrar edin. Es-sa'atü thâlifetü tamamen. Es-sa'atü râbi'atü tamamen. Es-sa'atü l-khâmisetü tamamen. Es-sa'atü s-sâdisetü tamamen. Es-sa'atü s-sâbi'atü tamamen. الساعة الثامنة تماما الساعة التاسعة تماما الساعة العاشرة تماما الساعة الحادية عشرة تماما الساعة الثانية عشرة تماما bu şekilde. Dikkat ederseniz normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye sayıları sayıyorduk değil mi? 1, 2, 3, 4 diye normal sayıları. Ha, saatlerde saat 1 derken biraz daha farklı kullanıyoruz. Bunu sıra sayıları dediğimiz yani birinci, ikinci, üçüncü şeklinde. 1 zaten aynı da. 1. Es-sa'atul vahide bir, saniye ikinci, salise üçüncü, rabi'a hamise, sadise sabi'a, thamine tasi'a, aşira hadiyete aşara saniyete aşara şeklinde oluyor arkadaşlar. Burada sıra sayılarını kullanıyoruz. Sıra sayıları yani vahid, es-sani, es-salis. Vahid birinci derken aslında el-evvel kullanıyoruz ama saatte vahidetun kullanıyoruz. Tamam mı? El-saniye ikinci, el-salise üçüncü, el-rabi'a dördüncü, el-khamise beşinci, el-sadise, el-sabi'a, el-thamine, el-tasi'a, el-aşira onuncu, el-hadi aşara on birinci, el-saniyete aşara on ikinci şeklinde. Tamam mı? Evet, bu şekilde. Burada tam saatleri öğrendik. Tamamen diye vurgulamak istersek onu da söyleyebiliyoruz. Es-sa'al vahide. Tamam, bu da yekfi. Ama es-sa'atul vahidetu tamamen. Tam olarak saat bir demiş oluyoruz. Unzur, bakın buraya bakın. Burada da es-sa'atu thaminetu tamam. Saat 8 tam olarak. Ha, saat 8'i çeyrek geçiyor. Geçiyor derken hep vav harfini kullanıyoruz arkadaşlar. Ve Es-sa'atü thâmine saat 8 ve rubu'u. Ve rubu'u çeyrek geçiyor. Saat 8 ve üzerine ve rubu'u. Ve bir de çeyrek ekle demek, tamam mı? Ve'yi biz geçiyor diyoruz değil mi? Onlar saat 8 ve çeyrek. Yani 8'i çeyrek geçiyor anlamında. Rubu erba'a 4 demek, rubu'u da 4'te 1. Saatin 4'te 1'i ne oluyor? 60 dakikanın 4'te 1'i 15 dakika oluyor değil mi? Es-sa'atü thâminetü saat 8 ama ve nısf ve buçuk ve yarım değil mi? Saat 8 ve bir de yarım saat geçmiş üzerinden 30 dakika, tamam? Ve derken geçer, saat 8'i yarım saat geçer, 8 buçuk.
Tamam, bu şekilde. Es-sa'atu s-thamine. Peki geçerken vav kullanıyorduk değil mi? Ve deyip üzerine ekliyor idik. Peki saat 8'e çeyrek var derken ne diyeceğiz? Bakın. Es-sa'atu s-thaminetu saat 8 illa rubu'an. Ancak çeyrek var. Tam dörtte biri eksik diyor. Saat 8 illa ancak dikkat et rubu'an. Dörtte biri eksik yani daha 8'de gelmedi. Hemen uyarız bak. Saat 8 illa. İlla bak dikkat et rubu'an. Çeyreği eksik. 15 dakika eksik. Saat 8'e çeyrek var diyoruz biz buna. Tamam. Es-sa'atu s-saminetu ve s-sulus. Ha, saat 8 ve dediğine göre geçiyor. Es-sulus bu da 3'te 1 demek. 3'te 1 saat. Saat 60 dakikaydı. 60'ın 3'te 1'i ne oluyor? 20 dakika oluyor. Saat 8'i 20 geçiyor. Yani 3'te 1 saat. Biz o 3'te 1 saati kullanmıyoruz. Direkt 20 dakika diyoruz değil mi? Ama Arapçada böyle bir ibare varmış demek. Saat 8'i 20 geçiyor. Ya da 3'te 1 geçiyor. Es-sa'atu s-samine ve s-sulus. Tamam mı? 20 dakika demek. Rubu 15 dakika, sulus 20 dakika. Es-sa'atu s-saminetu peki çeyrek değil, yarım değil, dakikalarsa nasıl ifade ediyoruz? Es-sa'atu s-samine saat 8 ve 5 dakika ve 5 dakika. Tam saat 8'i 5 geçiyor. 4 olsaydı ve 4 dakika diyecektik. Tam 8 dakika olsaydı es-sa'atu s-samine ve 8 dakika diyecektik. Tam 7 dakika es-sa'atu s-samine ve 7 dakika diyecek idik. Tamam? Ha, es-sa'atu s-samine ve dedik geçer. 10 kala nasıl diyeceğiz? Es-sa'atu s-samine saat 8 illa bak ama ancak 10 dakika 10 dakikası eksik şeklinde oldu arkadaşlar. Yani saat 8'e 10 dakika var. 5 dakika olsaydı ne diyecektik? Es-sa'atu s-saminatu illa 5 dakika. Tamam? 6 dakika olsaydı es-sa'atu s-samine illa 6 dakika. 4 dakika olsaydı es-sa'atu s-samine illa 4 dakika. 4 dakika var demiş olacaktık. Es-sa'atu s-samine saat 8 ama kaç geçiyor? 35 geçiyor. Ne diyeceğiz? Ve 35 dakika 35 dakika geçiyor diyoruz. Evet burada dikkat ederseniz burada dakika dakika onun çoğulu dakika şeklinde geldi. Burada ise dakika şeklinde gelmiş oldu. Bu aslında Arapçadaki sayıların özelliğiyle ilgili bir durum. Şöyle diyelim bunu ileride göreceğiz ama burada kısaca izah edersek 3 ile 10 arasındaki sayıları söylerken orada saydığımız şeyin cemisini getiriyoruz. Bak, hamsu dakaik. Neydi? Aşru dakaik. Tamam? 10 dakika, dakikalar şeklinde getiriyoruz. Ama 11'den sonraki sayılarda hepsinde o saydığımız şeyi müfret haliyle getiriyor. Bak, hamsun ve selasune dakika. 11 dediğimizde de dakika, aşrune dakika, selasune dakika, 25 dakika hepsi dakika şeklinde geliyor. Ama 3 ile 10 arasında bak 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika, 8 dakika, 9 dakika, 10 dakika. Sadece 3 ve 10 arasındaki sayılarda o saydığımız şeyi cemi getiriyormuşuz. Onu da burada ifade etmiş olduk. Evet, şimdi burada özetle bunu vermiş arkadaşlar. Es-sa'atu es-sadise ve nisf. Saat 6 ve nisf ve buçuk. Peki es-sa'atu es-sadise ve rubu dediğimizde saat 6'yı çeyrek geçiyor. Es-sa'atu es-sadise ve sulus dediğimizde 6'yı 20 geçiyor. 3'te 1 saat. Es-sa'atu es-sadise ve aşru dakayık saat 6'yı 10 dakika geçiyor. Es-sa'atu s-sadise ve 20 dakika saat 6'yı 20 dakika geçiyor. 20 dakikada diyebiliriz. Es-sulus de diyebiliriz. Tam es-sa'atu s-sadise ve sulus ile es-sa'atu s-sadise ve 20 dakika aynı şeyi ifade ediyor.
vav geçer demekti değil mi? Ve üzerine ekliyoruz. Es-sa'atu s-sadise saat 6 illa rubu'an. Ama 6'ya çeyrek var. Es-sa'atu s-sadise illa sulusan saat 6'ya 20 var. Es-sa'atu s-sadise illa 10 dakika saat 6'ya 10 dakika var. Es-sa'atu s-sadise illa 20 dakika saat 6'ya 20 dakika var şeklinde oluyor arkadaşlar. Demek ki burada saatlerde tamken tam diyoruz. Eğer geçiyorsa vav diyoruz ve saat es-samine ve'r-rubu' diyoruz. Eğer çeyrek var diyeceksek orada da illa rubu'an çeyrek var diye illa'yı kullanıyoruz. Geçe de vav, var da illa'yı kullanıyoruz arkadaşlar. Uktub kema finnemuzec. Örnekteki gibi yaz diyor. Burada ne vermiş saatler? Mesela es-sa'atul khamisetu tamamen. Başına sa'atu yazmanıza da gerek yok. Saat kaç? Es-sa'atu el-khamise tamamen. Huna es-sa'atu s-sadise ve rubu' değil mi? Es-sa'atu s-sadise ve thulus. Ha, sadise değil de 9 şey 7'ymiş bu. Es-sa'atu s-sabi'a ve thulus. Es-sa'atu s-sabi'a ve 20 dakika desek olur mu? Tabii ki de olur. Diğerleri size vacibun leküm bir sonraki derste kontrol edeceğiz. İnte hâzed ders nerâkum fid dersil kâdim. Ma'as-selâme.